tulemast jälle Skyval Community veebinarile. Et rõõm on tervitada teid kõiki siin. Nii tore, et te saite jälle tulla meiega siia ühineda. Räägime siis täna jälle dubleerimisest. Et mina olen Heli Tennosar. Olen siis Skyval Communitys olnud aastast 2016. Ja täna räägin teile siis oma kogemust siin lahti ja räägin, kuidas võiks hakata plaane tegema, kui te olete otsustanud siis infot jagama hakata siin meil Skyworld Communitys. Et kohe-kohe on meil algamas 14. etapi viimane kolmas nii-öelda round ja meil ei ole enam väga palju jäänud sinna lõpuni maad, nii et tasub igate pidi olla siis selles osaline kenasti selles süsteemis. Aga mida siis teha? Et vaatame üle need sammud, lihtsad sammud, mis meile siis edu tagavad ja mis siis meile annavad nagu võimaluse olla kui partnerid. Et õnnestumiseks on siis vaja põhimõtteliselt ainult 7 sammu. Tuleks panna paika siis eesmärgid. Ja tuleks, mina ütleks, et võibolla isegi see eesmärgide juurde, et otsus on vaja vastu võtta kõigepealt. Siis eesmärgid määratleda, inimestest nimekiri teha, aega planeerida, esitlusi teha, kindlasti juhendada oma inimesi ja üks punkt, mida ma puudutan veel, on siis erinevad vastuväited, mis siis ette tulevad, kui me neid info killukesi siin jagama hakkame. Aga vaatame, millest me üleüldse tegelikult kõigepealt alustama peaksime. Ja see polegi just eesmärgid, vaid hoopis laitmatu välimus. Et meie kui firma visiitkaardid oma välimusega anname siis inimestele teada, millele nemad siis tähelepanu peaksid pöörama, just kui nagu vaadates meid. Et kui nad näevad, et me oleme korrektselt riides, kui nad näevad, et me oleme nii-öelda oskame rääkida ka sellest asjast, mida me jagame neile, siis nad arvavad, et see firma on ka korrektne. Nii et väga oluline on selline esmamulje. Et kindlasti hoolitsege siis selle eest, et te kohtumisele lähete kenas kontori riietuses ja olete siis nii-öelda puhas. Et manikür, pedikür, kõik, mis vaja, juuksed korda sätitud, hinge õhk värskendatud, et kõik on siis korrektselt korras. Ja lõhnaõli poole pealt olen ka annud sellise väikese nõuande, et pigem vähem kui rohkem, sest lõhnade tajud on inimestel erinevad ja lõhna, ütleme sellised maitsed, lõhnade meeldimine ka erinev. Nii et see, mis teile meeldib, ei pruugi meeldida siis teie võibolla uuele potentsiaalsele partnerile. Nii et pigem sellised tagasihoidlikumad eeterlikud õlid, nendega ei lähe kunagi nagu alt, et ise kasutan appelsiini eeterliku õli päris tihti ja sobib väga hästi. Nii et kui välimusega on korras, siis vaatame, mida me siis edasi teha saame. Nüüd oluline osa oligi sellele, et võtame vastu otsuse. Otsus on sellepärast vajalik, et siis me ise teame, mida me tegema hakkame. Oleme otsustanud, oleme veendunud, et see info meid kõnetas ja Skyworld Community on just see firma, kelle nagu tegemisi, toimetamisi me tahaks jagada terve maailmaga. Nüüd kui otsus on olemas, siis ütleme, eesmärgid saab panna paika koos oma mentoriga. Aga eesmärke paika panna või määratleda, selleks on ka süsteemi vaja. Ja mina soovitan kasutada smart süsteemi, mis tähendab siis tõlkes nutikas tark. Ja siin iga tähe taga on oma tegevus või oma teadmine, et mida siis vaja on teha. Et eestäht ongi selge, konkreetne. Et te mõtlete läbi, kes võiksid olla siis teie meeskonna liikmed, siin me loome meeskonda, oma nii-öelda tiimi, et kes võiksid olla teie meeskonna liikmed, keda te siis välja valite, kellega te tahaksite koostööd teha.
siin all on kõik see osa, kus te mõtlete välja, et kuna te alustate, kuidas te alustate, mis on teie esimesed sellised sammud, kellega te kõigepealt räägite ja mis moodi teil see kõik pihta algab. Et see on siis selge ja konkreetne. Nüüd järgmine eesmärk, mis võiks olla siin karjääriredelil, et meil on siin kabinettides, kui te olete registreerunud juba ja partneriks ka ennast registreerinud, lepingu sõlminud, siis partnerluse all on olemas marketingplaan. Ja marketingplaan on selline hea mõõtkava, mille järgi siis saab liikuda. Kõige sellisem kõrgem tipp, kuhu me jõuda tahame, on siis Sky Expert. Ja selleks tuleb päris palju infot jagada ja tööd teha, et sinna kohale jõuda. Enne seda on top ekspert. Ka sinna jõudmiseks on päris palju vaja tööd teha. Mina olen selle staatuse saavutanud ja võin omast käest öelda, et teha tegevusi oli vaja päris palju. Aga kõikidele on see jõukohane. Meil on väga palju Sky eksperte, meil on väga palju top eksperte, nii et kõik need sammud on saavutatavad. Aga kõige esimesed sammud tuleb kõige enne teha. Ehk siis mina arvan, et esimene selline, kus te tunnete juba, et te olete midagi ära teinud, saavutus on liidri staatus. Siis teil on meeskonnas juba liikmed. Teil peaks olema vähemalt 3 sellist liiget, kes on teinud investeeringud vähemalt 200 dollari ulatuses. Ja teil endal on vaja, et te teeksite investeeringu, see miinimum on ka 200. Aga kogu esimese liini investeeringud kokku peaksid olema siis 2000 dollarit. Et vaja on siis jah, natukene tööd teha, et tuua neid investoreid siia sellesse firmasse. Ja see võiks olla siis esimene selline nagu aste. Nüüd, mis me selle eest saame, kui me toome investoreid? Firma maksab siis meile töötasu, maksab meile boonuseid. Ja need boonused on kõik meil kabinettides koheselt näha, et kui te toote, jagate infot, toote firmasse investori, siis firma maksab teile 15% sisse toodud investeeringu pealt töötasuna tagasi. Ehk siis teie boonuskontole tuleb see raha ja te ise saate siis otsustada, mis te selle rahaga teete, et kas te kasutate seda raha oma investeeringute tegemiseks, ehk reinvesteerite selle raha nii öelda või saate siis oma pangakontole välja kanda oma boonuskontolt. Nüüd kindlasti need mõõdetavad, ütleme, sammud, mis on, võiksid olla sellised, ütleme, atraktiivsed teie jaoks. Ehk siis järgmine täht A tähendab, et aktuaalne, atraktiivne. Et üldse, et miks te siin selles Skyvolt Communitys tegutsema tahate hakata, et mis on see miks teid see firma nagu kõnetab. Et mina tean, miks mina sellesse firmasse tulin ja see pole saladus, ma võin teile ka öelda. Mina tulin siia sellepärast, et seda transporti vajab kogu maailm ja kuna ta on ökoloogiliselt puhas transport, siis ta ei reosta siis keskkonda nii nagu meie tavatransport reostab. Ja kindlasti, miks on seda maailmale vaja, sellepärast, et maapinnale ei mahu enam ära inimesed ja kõikide teede ehitamine võtab tohutult ressurssi. Lisaks võetakse maha siis metsi ja põllumaid võetakse ära selleks, et neid teid rajada. Skyway trassi jaoks on vaja väga vähe maad, ainult nende postide paigaldamiseks ja kõik muu jääb alles, nii et üle metsa saab sõita. Et minu jaoks oli see üks argumentidest. Ja loomulikult ka dividendid, mida hakatakse siis maksma tulevikus teie nende osakute pealt, mis te endale soetanud olete. Et see oli see minu atraktiivsus. Nii et teil on ka välja vaja mõelda, mis on teie jaoks siis see atraktiivsus, miks te seda asja teha tahate. Nüüd R-täht tähendab siis reaalne, ehk reaalselt saavutatav. Et kõik eesmärgid, mis te endale kirja olete pannud,
et me räägime kohe ka , kuidas neid kirja panna ajalises järjestuses . et kõik need eesmärgid peaksid olema nagu mõistlikud . et me ei saa panna endale eesmärgiks , et järgmisel kuul olen Sky ekspert . et see pole mõistlik , sest selleks on liiga palju tööd vaja teha . ja ma võin omast käest ka jälle öelda , et alguses kulus mul infost arusaamise peale kindlasti üks nädala jagu päevi , et ma tegin endale selgeks , mis on mis ja mis millega üldse nagu haakub . Minu info oli selline puudulik üsna alguses , et mul tuli päris palju endale selgeks teha ja õppida . ja kui ma sellest aru hakkasin saama , siis oli oluliselt lihtsam , aga mul kulus ja kindlasti üks nädal , võib-olla isegi peale , selleks , et mõista kõike seda , mis siin infona jagada on vaja . nii et reaalsed numbrid , reaalsed saavutused , et need ei oleks siis üle varju hüppamised , sest muidu kaob see entusiasm ja motivatsioon nagu justkui ära . ja nii nagu ma ütlesin , et ajalisse raami oleks vaja kõik panna , et kõik oleks ajaliselt siis ohjatud ehk siis täpsustatud ajakavaga . Tõht-täht tähendabki täpsustatud ajakava , et meil oleks paika pandud kõik plaanid ilusasti ükshaaval . ja vaatame siis seda aja planeerimist , et mis sammud meil siis siin oleks vaja ära teha . et meil oleks vaja panna endale eesmärkidena siis nii lühiajalised kui pikaajalised eesmärgid . Igapäevased tegevused , nädalaplaan , kuuplaan , 3 kuu plaan , poole aasta plaan , aasta plaan , 5 aasta plaan ja võib-olla isegi 10 aasta plaan . ja need suured unistused , kuhu jõuda , ütleme seesama Sky ekspert ja need sissetulekud , mis on võib-olla mitmekohaliste numbritena , siis need võiksid jääda sinna 5 aasta plaani , vähemalt 5 aasta plaani , ütleme , et ütleme , lähimad saavutused sellised kuuks ajaks ja 3 kuuks ja 1/2 aastaks võiks siis olla täpselt selle karjääriredeli järgi , mismoodi seal see liikumine on , et liidristaatusest edasi siis meistristaatusesse ja nii edasi . et need on seal kõik olemas , saate tutvuda , et mida miski asi tähendab . Täna ma neid lahti ei räägi , et igalühel on partneri nupukese all olemas marketing plaan  minge ja vaadake üle , seal on väga hästi lahti seletatud , kuidas midagi toimib . nii , nüüd nendest eesmärkide planeerimistest veel , et meil on olemas mapid , väga ägedad mapid ja ongi selline lihtsad sammud , mis toovad edu . ja siin sees on väga palju erinevat informatsiooni ja ma soovitan seda endale soetada meie käest , me jagame neid täiesti tasuta . ja siin on pika- ja lühiajalised eesmärgid võimalik panna näiteks 1. koostöökuuks , 3 kuuks ja aastaks . et saate siia lühidalt 1-2 lausega kirjutada , et mida te siis endalt ootate selle aja jooksul  nüüd päris igapäevaseid asju saab kirja panna siis kas tavalisse kalendermärkmikusse või jälle siin selles samas mapis on sees selline äge , nii et näha oleks , jah , äge selline kalenderplaan , mis siinsamas ekraanil ka ilusasti näha on . ja seda kalenderplaani on ka hästi mõnus kasutada , sest see on selline kohe silme ees olev plaan  ja teda kasutada on ka lihtne , et tegevuste nimekirjad saate alla panna ja siis kellaajaliselt , nädalapäevaliselt saate panna inimese nime ja taha numbri , mis tegevust te temaga teete . ja te teate , et näiteks kui number 1 all on kutsuda esitlusele , siis panetegi kirja esmaspäeval kell 10 , panete Mari , taha panete number 1 ja siis te teate , et esmaspäeval kell 10 helistate te Marile ja kutsute teda esitlust kuulama . esitlused on meil 2 korda kuus eesti keeles õhtuti , tavaliselt kell 7 , vahest ajad nihkuvad , aga enamasti on kell 7 õhtul . ja siis saab kuulda uusi uudiseid ja tehnoloogia tutvustust
ja samamoodi dubleerimise koolitused on meil 2 korda kuus, täpselt neljapäeviti. Et kui tehnoloogia esitlus on üldjuhul teisipäeviti, siis dubleerimine on neljapäeviti ja jälle kell 7 õhtul ja saab tulla siis koos oma partneriga kuulama, et tal oleks ka lihtsam aru saada, milliseid samme tuleb alguses tegema hakata, et see edu tulema hakkaks siis. Ja loomulikult võib ka kasutada siis Google kalendrit, et selle ma jätsin siin mainimata alguses, et Google kalender on ka päris hea, seal saab ümber tõsta, ka samamoodi muuta ja saab ka võtta täitsa terve kuu endale nina alla või terve nädala lahti, et ka jälle hea võimalus kasutada. Aga meil on kõigepealt vaja siis luua inimestest nimekiri, ehk meie isiklik tuttavate võrgustik on siis meie nii-öelda eduvõti ja meil on vaja siis koostada kontaktide nimekiri, ehk siis 100 list. Ja sinna peaks siis kirja panema kõik need inimesed, keda me nagu vähegi teame. Ja ongi siuke jaotus, mida siis võib öelda välja, et on esimese, teise ja kolmanda ringi kontaktid. Esimese ringi omad on need lähituttavad, kõik, keda te teate, kes kohe pähe kargavad. Teise ringi kontaktide kirja panemiseks võtate appi endale siis kas telefoni, kus teil on kontakte kirjas kindlasti, võtate appi e-mailid, võtate appi sotsiaalmeedia, Facebooki, Instagrami, Telegrami, mis iganes teil on seal olemas. Ja panete kõik oma tutvusringkonna nimed sinna kirja. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need, kes on täiesti uued inimesed teie elus, ehk siis uued tuttavad. Soovitan alati küsida kontakti, et e-maili või telefoninumbrit, sest mitte kunagi ei tea, millal võib see inimene osutuda teie üheks väga tugevaks partneriks. Nii et kindlasti võtke kontakte. Ja kui meil on siis see kontaktide nimekiri koostatud, siis soovitatakse vähemalt 100 nime sinna kirja panna, aga keelatud pole panna sinna ka 500 nime või 1000 nime, nii et kirjutage julgelt nii palju, kui vähegi meelde tuleb, et kõik nimed kirja. Ja nüüd vaatame, mis me siis selle nimekirjaga teha saame. Et kui meil on olemas see inimeste 100 list, siis esimene samm on, et me hakkame inimesi kutsuma. Hakkame kutsuma webinaridele, tutvustavale loengule, kus on meil tehnoloogia tutvustus ja kus on meil uued uudised. Nii nagu ütlesin, 2 korda kuus teisipäeviti õhtul kell 7. Ka uudiste all meie kabinetides on alati need webinaride toimumise ajad üleval. Nii et vaadake uudiste all oma kabinetist, kuna järgmine webinar toimub. Ja kui on webinarile kutsutud, siis kindlasti osalege ise ka webinaril ja pärast webinari on siis järeltöö. Ehk siis on teie ülesanne helistada sellele inimesele, kes osales, küsida, et kuidas talle info meeldis, mis talle kõige rohkem meeldis, kas tal on vaja midagi juurde teada. Ja kui hakatakse küsima selliseid tehnoloogilisi küsimusi, siis mina olen alati annud lugeda sellise raamatu nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Ja selles raamatus on siis kõige sellised enam levinud küsimused, mida on küsitud siis selle tehnoloogia autorilt Anatoli Junitskilt. Ja see on ära tõlgitud siis ka eesti keelde. Nii et siin on päris palju küsimusi ja vastuseid ja ka sellist tehnoloogilist poolt, et siin on, püüan näidata, niimoodi vist, jah, tehnoloogilist selliseid tabeleid ja asju, et päris palju seda infot, mida võib-olla peast ei tea ja kui see lugeda anda, siis inimesed saavad palju rohkem aru. Nii et selline hea tööriist teile, et tulge ja küsige jälle, meil on neid 100 küsimust, 100 vastust kataloogi küll, et te saate meie käest neid.
ja kõige viimane samm, kui inimene nüüd siis, kes teil webinaril osales, ütleb, et väga äge info, mulle väga meeldis, et ma tahaks ise ka panustada siia ja saada osa nendest aktsiatest ja selle firma tegemistest, siis aitate ta kaasata siis süsteemi, ehk aitate tal avada oma veebikabineti, mis on tema jaoks täiesti tasuta, keegi selle eest mingit raha ei küsi, registreerimismaksu ei võta ja aitate teda edasi ka, et ka tema saaks siis partnerina tööle hakata, et saaks infot jagama hakata, saaks aru, kus on paketid, mis moodi süsteem toimib, töötab, ühesõnaga see toetav juhendamine siis teie poolt peaks siis jätkuma. Nii et ise soovitan kusagil korraga viie inimesega tegeleda, et siis on teil jõudu jaksu infot jagada ka ja mitte rohkem esialgu võtta. Kui te juba saate nii-öelda infopoolest osavamaks, siis võib neid inimesi ka rohkem olla, nii et kindlasti saab teil meeskond kasvada järjest suuremaks, aga vaja on õpetada enda partnereid õpetama edasi, et siis see dubleerimise süsteem toimib nagu hästi. Nüüd, kuidas kohtumistele kutsuda? See on ka selline alati põnev teema ja võimalusi on siis tavaliselt kaks, kas siis otse näost näkku kohtudes. Üldjuhul selline võimalus on ka muidugi SMS-i teel ja kirja teel, aga see nagu ei tööta nii hästi, et see otsene sõnaline kontakt ikkagi toimib paremini. Ja väga hea on siis kutsuda telefoni teel. Et täna enam seda telefoniga helistamist võib-olla nii väga ei kardeta, sest et täna on ju nii palju koroona ajal helistamist olnud, et inimesed on olnud kodused ja juba natukene ära harjunud, et keegi neile helistab. Nii et minu soovitus on, et pange endale siis kõne eesmärk paperi peale kirja ja tehke endale stsenaarium, mille järgi te siis rääkima hakkate. Et soovitus on panna kirja märksõnadega. Kui te kirjutate suure kogu teksti valmis, siis ikkagi markeriga märkige mingid sõnad ära, et saate pilgu peale visata ja silm haarab neid põhilisi märksõnasid. Ideaalne ei pea kunagi alguses olema, küll te saate seda lihvida kenasti seda oma kõne, aga jah, mingisugune kondikava võiks ikkagi olemas olla, et see aitab sellist eesmärki siis saavutada. Aga päris enne, kui te helistama hakkate, on mul hoopis teistsugune soovitus. On soovitus luua omale meeleolu, et helistada tasub alati siis, kui tuju on hea. Või siis, kui see tuju ei olnud hea, siis tuleb see tuju heaks teha vahetult enne helistamist. Nii et lemmik muusika, head anekdoodid, mingid sellised lugemised või midagi toredat meenutada, et see, mis teeb sellise olemise heaks, sest meil on siin päris palju kogemusi, et kui on hea tuju pealt helistamine, siis see kuidagi haarab selle teise poolega kaasa, kui teil on see entusiasm ja mõnus olemine sees, siis see kandub teie nii-öelda teisele partnerpoorele üle. Aga kui teil on paha tuju, siis kahjuks kandub ka see üle, nii et meil on siin jäänud asju pooleli sellepärast, et inimesed on olnud pahas tujus. Aga meeleolu loomine on selline abivahend, siis ütleme niimoodi. Kui te nüüd räägite, siis rääkige aeglaselt ja selgelt. Kõne ajal võite naeratada, sest naeratus on kuulda teisele poole. Täitsa kohe inimesed saavad aru, kui te naeratate. Rääkige rahuliku tempoga. Teie jaoks võib info olla täiesti arusaadav. Teie uue potentsiaalse partneri jaoks on info täiesti uus. Ja kui te väga vuristate, siis ta ei pruugi teist ju aru saada. Nii et hästi rahulikult, hästi selgelt püüdke siis ennast väljendada. Närveerimine on täiesti normaalne, me kõik närveerime, aga kui te nüüd püüate maha lugeda seda teksti sealt paperi pealt, siis see võib küll kõlada robotlikult.
nii et püüdke ikkagi hästi palju oma sõnadega rääkida, et vaadake neid märksõnu ja rääkige oma sõnadega, et siis te olete rohkem nagu professionaal. Mis teiega juhtuda saab? Teile võidakse siis öelda ei ja võidakse ka jämedamalt vastata, aga mina soovitan mitte ära ehmatada sellest, mitte solvuda, tänada, et inimesed pühendas oma aega teile ja mõelda siis pigem niimoodi, et helistasite võibolla valel hetkel, et mina alati mõtlen, kui mulle keegi ütleb, et ei, ta ei soovi kuulda, ma mõtlen, et ma tabasin teda mingi töö pealt ja viisakusest ta võttis vastu selle kõne, aga tegelikult ta mõtted olid kuskil mujal ja mina lihtsalt olin valel ajal selle info temani toomas. Et kindlasti ma küsin inimese käest, et kas on mingi variant, et me võime suhelda hiljem, et kas ma tohin talle helistada näiteks homme või ülehomme ja kas ta võiks mulle öelda mõne kellaaja, kuna see talle sobilik on. Ja üldjuhul inimesed on viisakad ja ütlevad. Kui ka siis öeldakse teile, et ikka ei soovi, siis olenemata sellest, mis sa sealt vastuseks saad, tänage selle aja pühendamise eest ja soovige toredat päeva. Miks see toreda päeva soovimine nii oluline on? Sellepärast, et teie jätate siis endast intelligentse inimese mulje ja teil on palju kõrgem, ütleme, enese hinnang pärast seda, kui te suutsite jääda ka kehvades sellistes kõnedes ise väärikaks. Nii et kindla peale püüdke siis mitte sama jämedalt vastata. Siin on veel üks nüans. Me võime nende inimestega, kellega me telefonis suhtlesime, veel elus kokku saada ja kui nad siis satuvad teie teele, siis olete teie justkui võidumees, et teie olete olnud intelligentne ja viisakas ja käitunud korrektselt nii öelda teise inimesega. Ehk siis teisse suhtutakse aupaklikult. Edaspidi kindlasti on see nii. Harjutamine teeb meistriks ja see on päris tõsi. Kui väga palju kordi seda kõnet harjutada, siis on päris lihtne seda teha. Ja harjutada ma soovitan oma lähikontsepte peal. Et selline natukene võib-olla kasutamine, nende ära kasutamine, aga nii mõnigi kord on lähedastest saanud väga head partnerid ka. Nii et igal kümnel juhul tasub oma sõpra kutsuda appi, et teil on vaja kõne harjutada. Ja siis on veel siin see mõnus nüans, et sõber saab teile igasuguseid põnevaid küsimusi esitada ja erinevaid vimkasid sisse visata. Ja mida rohkem neid tuleb, seda tõenäolisem on, et te oskate vastata ka keerulistes küsimustes ja keeruliste klientidega hakkama saada. Nüüd halvim, mis juhtuda saab, on, et keegi ikkagi ütleb ei, et seda võite ka siis harjutada. Kui nüüd ei ole kellegagi harjutada, siis tänapäeva tehnoloogia on nii hästi arenenud, et saab panna mobiiltelefoni ja videot salvestama või siis audiofaili salvestama ja võtta siis nii-öelda ise endaga dialoog ülesse, et just kui mängida kahte osapoolt ise. Keegi ise küsid, ise vastad. Et see võibolla ei ole nii lõbus, aga päris hea on vaadata video pealt, kuidas te räägite ja mina näiteks avastasin nii mõnedki parasiit sõnad ja parasiit liigutused, mida ma tegin ja mis mulle tegelikult endale väga ei meeldinud. Nii et ma võin täitsa kindlasti väita, et seda tasub teha ja see on päris hea õppevahend. Nii et harjutage, on teil palju lihtsam neid kõnesid teha ja selline hirm läheb ka väiksemaks. Selline esinemishirm. Kui te nüüd suhtlete teise osapoolega, siis püüdke jätta talle ka võimalus sõna sekka öelda, et minuga on päris tihti tehtud sellist trikki, et helistatakse kusagilt telefonimüügi firmast ja ta vuristab oma teksti niimoodi, et ma ei saa ühtegi sõna vahele öelda ja siis lõpuks, kui ma sellest vurinast nii väsinud olen ja ta mugast midagi küsib, siis ma ütlen, et ma ei taha sellest midagi kuulda. Nii et proovige ikkagi viia see vestluse tasandile, et teie räägite, teie
potentsiaalne partner räägib ja et tekiks selline küsimuste vastuste nagu vestlus. Et oleks siis infovahetuse vestlus, mitte ühepoolne info jagamine. Kui sa midagi jagad, räägi entusiastliku häälega, sest et see hääle toon ja see sinu entusiasm kaldub jälle üle sinu potentsiaalsele partnerile energeetiliselt, nii et kindlasti räägi vaimustunud sellest uuest asjast, millega sa tegeled. Et kokkuvõtvalt võiks kõne siis välja näha niimoodi, et te valite sealt sellest oma nimekirjast teie jaoks õige inimese. Õige inimene on siis see, keda te teate, et ta on tore inimene, ta ei ütle kunagi otseselt ei, ta kuulab teid alati ära, ei viska toru hargile, et ta on selline mõnus viisakas ja armas inimene. Kindlasti alati küsi, kas on hetk aega rääkida. Kui on nüüd nii, et ta on võõram inimene, siis lühidalt tutvusta ennast, aga hästi lühidalt. Võib-olla väike selline nali sinna sekka või midagi sellist, mis nagu sellise jäära murrab. Ja kindlasti tooge välja ka jälle lühidalt kõne eesmärk, miks te siis helistate. Ja hakake siis küsimustega mängima, et kas te olete nagu mõelnud selle peale, et transport võiks liikuda teisel tasandil, et kas te olete minuga nõus, et maa peal on juba ruumi vähe, kas te olete minuga nõus, et meie praegused transportiliigid on loodusele palju kahju tegevad, ühesõnaga selliseid suunavaid küsimusi ja niimoodi vestluse vormis jõudke siis oma kõne eesmärgini. Püüdke jätta hästi vaba õhkkond, et alati võib inimene keelduda, kui ta tunneb, et ta ei taha. Et ärge sellist müügi tööd otseselt tehke, et see on pigem info jagamine ja proovige siis ka infot jagada, et tehke seda hästi meeldivalt ja mõnusalt sellise vastastikuse vestluse käigus. Ja vastavalt siis olukorrale, mis teie eesmärk on, püüdke siis saada kas järgmine kokkusaamine, kas siis, et inimene tuleb esitlusele või te helistasite sellepärast, et saada kontakte, siis ta annaks teile kontakte. Et vastavalt sellele siis lõpetage kõne, et kuidas te siis soovite saavutada, mida te soovite saavutada, et te selleni ka jõuaksite. Nüüd alati lõpeb mingi vestlus kliendipoolse otsusega. Ja kui on tegu siis partnerluses, näiteks ütleme, et te soovite pakkuda inimesele partnerluse poolt, siis ärge kartke seda teha, sest täna inimesed otsivad lisa sissetuleku võimalusi. Ja Skyworld Community, ma võin öelda, päiesti kindlalt on selline firma, mis ei ole enam startup firma, vaid ta on ennast tõestanud siin juba läbi sellise aja. Meil on olemas väga äge transport, see, mis mul siin selja taga on näha. See on täiesti liikuv, sertifitseeritud transport ja siia tasub panustada. Nii et kindlasti pakkuge inimesele partnerluse poolt, et tal oleks ka kiirema raha sissetuleku võimalus. Et info jagamine on siis tasustatud, et 15% esimesele investeeringutelt on siis teie nii-öelda töötasu. Alati tasub uurida, kuidas on kliendil huvi. Et selleks võib kasutada siis sellist 10-punkti skaalat ja küsida inimese käest, et kui on nagu, kui mul on tabel ees, et 0 on, et mind jätab täiesti külmaks see info ja 10 on, et see info mind väga palju kõnetas, et mulle väga meeldib ja ma tahan ise ka seda infot jagada. Et kus siis selle skaala peal teie nagu asute? Mida see annab? Annab teile ülevaate sellest, et kui palju inimest üldse huvitab see, mida te infona jagate. Annab teile ülevaate sellest, et kas te peaksite infot juurde andma, et midagi on võib-olla jäänud rääkimata, mis huvi tekitab. Et see on selline hea võimalus näha, kui palju on inimesel huvi, et kui see on suhteliselt nullilähedane ja ta on väga tõrges, siis ei tasu teinekord ka oma aega kulutada selle peale, et tulebki otsida järgmine inimene, kellega tööd teha, et mitte siis jääda sellesse nagu väga kinni, et teie arvasite, et see inimene võib just panustada.
et hoopistükkis võib tulla keegi kolmas , kellest te mitte midagi ei oodanud ja ei arvanud ja tulla teile partneriks ja hakata väga palju infot jagama , nii et mina olen seda korduvalt näinud ja sellepärast ma ütlen , et alati tuleb rääkida , alati tuleb pakkuda ka partnerluse võimalust ja alati tuleb uurida kindlasti , kuidas inimesel huvi üldse on selle info vastu , mida te jagasite . nüüd , kui läheb siis partnerluse pooleks , siis esimene küsimus on kindlasti see , kuna siin tegu on siis sissetuleku tõstmisega , et kui suur on see summa , mida inimene soovib lisana teenida siin seda infot jagades . et Skyworld Communitys , nagu ma ütlesin , 15% makstakse sisse toodud investeeringute pealt ja kui suur see summa kuus võiks olla . et soovitan jääda nagu mõistlikkuse piiridesse alguses , sest iga algus on selline tagasihoidlik , aga loomulikult , kui inimene toimetab ja tegutseb ja ta on väga asjast huvitatud ja entusiasmi on palju , siis need sissetulekud võivad minna päris suureks . nii et meil on siin päris kõrgete kuu sissetulekutega inimesi , nii et üldse ei pea mõtlema , et kõik jääbki tagasihoidlikuks . aga alguses on kõik inimesed teeninud seal $100-200 nädalas ja ütleme 1000-2000 kuus , et see on selline normaalne esimene eesmärk , mille poole siis jälle püüelda . nüüd selleks , et midagi sissetulekuna saada , on vaja aega ka panustada . et siis võiks küsida oma potentsiaalse partneri käest kõigepealt summa , kui suurt summat ta tahab kuus teenida , ütleme , et ta ütleb seal $2000 , siin makstakse dollarites nii-öelda boonust . et järgmine küsimus on , et kui palju aega on inimene nõus panustama , et sellist summat saada ja kui ta ütleb , et 1 tund nädalas , siis ilmselgelt see on väga väike aeg , mida ta selle summa eest nagu vastu annab . et täna ma ei tea ühtegi väga peale võib-olla advokaadibüroode , kus on võimalik 1 tunni eest nädalas saada selliseid summasid . et pigem ikkagi tuleb rohkem panustada aega . ja siit võib-olla siis järgmine selline natuke provotseeriv küsimus ka , et kui mina olen nõus panustama aega koos sinuga , et kui palju aega siis sina oleksid nõus panustama . ja siit võiks siis tekkida selline arutelu , et teie potentsiaalne partner ütleb , et ahaa , et sa tuled mulle appi , väga äge , et sina tead ju infot palju rohkem , et kuule , et siis ma olen küll nõus , et paneme siis kohe mingi 4-5 tundi kohe nädalas , et teeme kohe mõnusamalt . ja jälle sinu võimalus siin pakkuda , et teeme 10 tundi nädalas , aga teeme seda järjepidevalt järgmised pool aastat ja vaatame , kas me saame sulle selle sissetuleku , mida sa tahtsid . võib-olla saame isegi rohkem . et oled sa sellega nõus ? ja kui potentsiaalne partner ütleb , et davai , muidugi olen nõus , siis aitab tal teha ära partnerluslepe . Kõigepealt siis kabinetti loomulikult , kui tal veel ei ole ja teha siis ära ka partnerlusleppe . nii et see oleks siis esimene koostöö alustamise võimalus . nüüd , kui tegu on investeerimise pakettidega , siis siin ka soovitan küsida sellised positiivse lõpuga avatud küsimused . kuna Skyworld Community pakub siis järelmaksupakette , millel intressi ei ole , ehk siis saabki maksta selle summa välja ka osadena , siis on hästi lihtne küsida inimese käest , kui ta ütleb , et teab , mind huvitab see ja ma tahaks nagu panustada siia , et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle maksta ühekordse maksena välja . ja siit on hästi hea siis arutada edasi , et kumb variant inimesele rohkem sobib , et kas ta tahab kohe välja maksta või siis osadena  et siis inimene ei hakkagi üldse mõtlema , et kas ma tahan või ei taha , et pigem ta mõtleb , et kumma variandi ta siis valib . ja alati on pakkuda võimalik siis ka partnerlust ja te võite pakkuda siis , et kas valime enne välja paketi või ma aitan teil kohe partnerlusleppe ka ära allkirjastada ja te saate ise ka infot jagama hakata .
nii et sujuvalt kõiki neid küsimusi siis küsida. Nüüd vastuväited. Need on alati põnevad komistuskivid. Kindlasti paljud inimesed ütlevad, et oi, ma saa seda endale lubada, see on minu jaoks liiga kallis. Siis ma kindlasti avan oma kabineti ja ma näitan ära need paketide hinnad, et meil on seal odavamad paketid algavad $50 pihta, mis täna ei ole enam kuus selline makse, mis käiks nagu väga üle jõu. Et isegi pensionärid on meil väga usinasti otsustanud investeerida ja nemad saavad ka hakkama, siis ma arvan, et tööl käiv inimene kindlasti saab selle $50 paketiga hakkama. Ja siin on veel võimalus. Kui inimene ütleb, et on liiga kallis, siis ma räägin alati partnerluse võimalusest. Et jagades infot on võimalik saada siis sissetulekut ja seda sama sissetulekut kasutada siis oma paketi eest maksmiseks. Et väga paljud inimesed, kus juures kasutavad seda võimalust, ütlevad, et jaa, et see on minu jaoks nagu lahendus. Ka siis, kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, näitan ma ära selle info jagamise poole, sest mis on SkyWealth Community puhul võib-olla ainulaadne ja imeline, et te ise ei pea olema teinud investeeringut selleks, et boonuseid oma töö eest saada. Ehk siis väga paljud firmad nõuavad, et te peate ise olema ostnud mingi paketi või maksnud välja midagi selleks, et saada oma boonuseid kätte oma tehtud töö eest. SkyWealth Community maksab need teile välja ilma midagi nõudmata. Kui töö on tehtud, siis töö on tehtud ja töötasu on võimalik siis kasutada koheselt. Kui nüüd inimene soovib arutada sõbra, kolleegi ja abikaasaga, kindlasti antke see võimalus, sellepärast, et inimesed tahavad arutada teine kord, leppige uus aeg kokku ja rääkige siis ka sõbrale, kolleegile, abikaasale kõik see jutt uuesti lahti. Vahest on neid juhtumeid ette tulnud, et tuleb mitu korda seletada ja pereringis kindlasti on vaja koos läbi arutada need asjad. Võib-olla teine kord, kui te teate, et on pere, kes hästi kokku hoiab, siis kutsuge kohe ka naine või mees kaasa ja näidake siis kohe koos ära, et siis ei ole nagu mitut kohtumist vaja teha. Ja nüüd viimane, see on püramiidskeem, see on selline tore vastuväide, et mina alati küsin, et kas te teate, mis püramiidskeem on ja ma saan tihti vastuseks, et oh, no ma ei tea, jah, et see on üks sõike skämmiskeem. Siis ma olen öelnud, et no jah, et kui sa ise väga kursis ei ole, et siis ära siis nii kohe niimoodi laiutagi selle infoga siin, et ma võin sulle tegelikult lahti seletada, et siis sa tead ka edaspidi, mis püramiidskeem on. Et püramiidskeem on see, kui inimesed siin kasutavad ainult raha sissepaneku võimalust, et pannakse, tuuakse ainult investoreid sisse, raha pannakse sisse, boonused makstakse välja, ühtegi toodet või teenust ei arendata ja siis ühel hetkel, kui raha enam alt piisavalt peale ei tule, kukub süsteem kokku. Ja siin on väga hea võimalus siis näidata ära kõik videod, mis meil on Ökotehnopargist, mis meil on Valgevenes Marina Korkas ja sellest innovatsioonikeskusest, mis meil on Araabia Ühendemiraatides Sarjas ja kõikidest nendest mudelidest, mis me siin sertifitseeritud on, ja näitustest ja seda infot on hästi palju, et ka etapid saab ära näidata, ühesõnaga kõik saab ära näidata, mis meil on juba olemas, mis meil on tehtud ja edaspidi tulevikus, kui see süsteem nüüd tööle hakkab, mida praegu usinasti ehitatakse, pakume me siis nii transporti, veoteenust, transporditeenust, kui siis ka inimeste veoteenust, ehk siis reisijate veoteenust. Nii et meil on olemas nii tooted kui teenused ja tegu on täiesti tavalise normaalse firmaga, kes siis arendab praegu oma toodet aktiivselt välja. Nii et pole siis püramiidskeem. Nüüd esitlused. Kui me hakkame esitlusi tegema, siis oleks ka kondikava vaja teha. Jälle soovitan lühiesitluse jaoks soetage endale sellised mõnusad brosüürid,
siin sees on väga palju infot , siin on tehnilist poolt , siin on ilusaid värvilisi pilte , siin on pilt meie kurikuulsast ratasmootorist , millel on tõsine patent taga ja hästi palju ja hästi lihtne on siin rääkida , hästi palju pilte , lihtne rääkida , teha selline lühitutvustus firma kohta selle kataloogiga . On siis vene ja inglisekeelsed kataloogid olemas . ja pika esitlust , 45-minutilist umbes , soovitan siis teha slaididega , slaidid on partnerluse all olemas , saab nad alla laadida , slaidide juures on ka tekstid , mida rääkida . nii et kõik on ette valmistatud teie jaoks , et te saaksite esitlust kenasti läbi viia . esimesed esitlused tehke koos mentoriga , esimesed viis soovitan , et niimoodi , et kaks teeb mentor , teie kuulate , vaatate , kolmanda teete pool ja pool , valite need osad , mis teile juba tunduvad , et on mõnusad , teile sobivad , oskate juba rääkida ja kaks viimast esitlust teete juba iseseisvalt . mentor kõrval aitab teid hädast välja , kui teinekord vaja on , aga püüab võimalikult lasta teil rääkida ja pärast räägib siis , kus , mida veel võiks lisada ja mis läks siis väga hästi . et mentoritele ka , et hoidke sellist entusiasmi ikka jätkuvalt üleval . nüüd kliendile näidake kindlasti ära , et investeerimine siia projekti on arukas ja oluline , et mis on siit tulevikus oodata , et ja miks nii looduse pool kui siis ütleme , maasäästlikkus kui siis ka ehituskulud , ütleme , käitlemiskulud , käitamiskulud pärast , kasutuskulud , et kõik on siin Skyworld Communitys suhteliselt madalad võrreldes teiste transpordiliikidega . räägi inimesele , et me oleme usaldusväärsed , pangad teevad meiega koostööd , et muidu me ei saakski neid ülekandeid teha , et meid tuleb verifitseerida , ennast tuleb anda enda , ütleme , isikukaardist foto sinna , sest tegu on siiski aktsiatega , et me peame olema reaalselt eksisteerivad inimesed . Kindlasti küsige inimese käest , et mis teda huvitab , et inimeste huvid on hästi erinevad , paljud tahavad küll saada head sissetulekut tulevikus , dividende , sellist passiivset tulu , aga paljudel on ka mõte , et nad tahavad näiteks ökoloogilist jalajälge puhast maha jätta , ja mõni inimene ütleb , et ma lihtsalt tahan uue ägeda tehnoloogia esimeste sammude juures olla . Kindlasti rääkige paketid lahti , näidake ära , millised investeerimise võimalused on , konkreetsed paketid , näidake ära odavad , kallid ja populaarsed . populaarsed on siis 1000 ja 2000 dollarit . näidake ära arenguetapid , selgitage , et me oleme kohe liikumas viimasesse arenguetappi , see tähendab , et enamus tööd on tehtud , aktsiad hakkavad nagu nii-öelda läbi müüdud saama ja kui aktsiad on läbi müüdud , siis firma alustab oma tööd . ja kindlasti aidake siis sammud ära teha registreerimise poole pealt , avada kabinetti ja teha siis ära ka partnerluslepingu , kui inimene partnerlusest huvitatud on . reklaammaterjalid on hästi teretulnud , nii nagu ma ütlesin , et on meil kataloogid , on meil 100 küsimust 100 vastust , siis on meil sellised mapid partneritele , lihtsad sammud ja kõiki neid saab siis soetada meie käest , et Eve ja Raivo Stenmani käest , Mihkel Liivakandi ja siis minu Heli Tennusaare käest . on olemas ka pastakad , on olemas ka erinevaid bloknoote logodega , midagi võiks teil olemas olla , et see tõstab nagu sellist usaldusväärsust ja saab tellida siis ka visiitkaarte enda nimega . nii et kõiki neid asju on võimalik siis saada . järeltegevused nüüd alati on hästi oluline samm , et mitte ainult pakkumine ei ole oluline , vaid ka järeltegevus pärast seda , kui me kutsume veebinarile  et iseenesest midagi otseselt tööle ei hakka , inimestele tuleb veel pärast anda infot ja neid nõustada ja kui on mingi nõusolek saadud või lubadused antud , et materjale saata , et siis palun tehke seda kohe , et ärge jätke seda nagu väga pika aja peale , et inimestes tekib mulje , et ei hooligi nendest , et räägite küll , aga midagi ei jaga  ja teinekord juhtub ka see , et inimesed unustavad asjad ära . ehk siis statistika uuringute järgi
päev pärast info kuulmist inimene mäletab sellest infost 70% ja 10 päeva pärast ainult 7%. Et minu soovitus on, et ärge laske oma klientidel maha jahtuda, jagage infot igapäevaselt, kui on esitlus ära olnud, küsige, kuidas meeldis, kas on infot juurde vaja, andke lugeda brosüüre, 100 küsimust, 100 vastust, täiesti väga hea raamat ja olge siis kogu aeg inimeste jaoks olemas. Ja meie poolt, meie oleme teie jaoks olemas järgmistel aegadel, ehk tehnoloogia tutvustus uued uudised on 11. oktoobril kell 7 õhtul ja dubleerimise koolitus uuesti toimub 27. oktoobril kell 7 õhtul. Et olete oodatud osalema jälle. Vahepeal, kui te siin aega veedate, siis jagage infot, sest see info on tõeliselt kulla väärtusega ja ma võin suht kindlalt väita, et kui need etapid lõpevad ja hakatakse trasse ehitama, mis praegu ettevalmistamisel on, siis nii mõnigi või ütleb, et küll on kahju, et ma kuulsin sellest infost, aga näed, kahtlustasin ja kahtlesin, ei osalenud. Et minu soovitus on, et võtke kas või kõige väiksem osalus, saate midagigi või millestkigi natukene osa. Nii et soovin teile mõnusat algavat reedet, soovin teile toredat info jagamist, soovin, et te hoiaksite oma inimestel kindlasti kätt pulsil ja aitaksite neid kui partnerid ja oleksite rõõmsad selles vihmases sügises. Kõike kaunist ja kohtumiseni 27. oktoobril.